Bonjour à tous, bonjour à toutes et à tous mes chers amis lectrices, lecteurs de zag-rider.com. Soyez les bienvenus non pas à la Reportage mais à la Technoparade. Je vais enlever d'ailleurs les lunettes qui peuvent porter à confusion. Et merci à ces chères dames qui me les ont prêtées, oui. Aujourd'hui la Technoparade fête ses 15 ans et Zag bien sûr est là pour faire ce petit sujet photo vidéo. Nous sommes au départ sur la place de la République et fort heureusement le ciel est clément maintenant, il s'est arrêté de pleuvoir il y a à peine quelques minutes. Allez, reportage vidéo tout de suite sur Zag, c'est parti. Comment vous servir?